karbiaron barim armu chingru mamai pi kibipon tirikam jasmet pet ake hai dorsing rong hang maifu lapen suryo rongpha kongchunna lapen ake hai kangjang terang thorom sing teron lapen la solong kachirap dun sai hem chunbang Bilison terang lapen harsing hanse alang itu apanta ningak long pen ditum kekesia hin pen kero akadong iklo lapen labang so aron barim almu chigru mamai pialong kipithir thip pirthe sininga dangalong riksang konang pu kamatha bidi kangcholim apuru amana pengke thenai itum kaching hon karbiang long tanamat council cm sa dr tulikam rohan hastami lapuson karbia khei anim rokomta pirthia dangalong riksang lunang pu kamathapon kapang chim thega pon ni tum karbi ku sa ching amai penta ningaklong alang liphan churoi ni tum pen pini pharangke amai kangni nang ko bang kela pohilo kuru sar ke doan kulak sar ke doan aron barim rongasa rubasa don mekal sar mekap to an sitame ilitum muning adap bhomtarni difurong sopi tara langso haladak kapasik pon kithik pon tangadim along ilitum bongchinanam udunona lapuson ri tua phat eke pangru mahut ilitum ni misi pe tum chetong nunona ilitum bongchinanam ki uduna hut nalitum hempen bonga nang chisik ignon nai tu hor kang thirle nang thai ta chok kali tang te nang tum dak horpu horlang le lang thap ta chok nai tum hadak pen hem pen nang chisik ep non ni tum kurusar kekesie hawa mai toxic ep arada phan am tani tum kuru ka pangrum tum an ta than lap lo jeni tum bongkin anam ke japonji ki pu ke cheng ni tum asong amai chelang pet pen ni tum nim ka kachari asong ja tum pet chelang pet pet ni tum cheng pon po la pen ni tum kang ni ta ni tum ladak limjir atar lim along si ni tum ingni pon po alain alen ni tum bang sri kethom please so say ni tum akuru sa an ni misi pen ni tum ini pluk pen ni tum arnam ni tum hadak pen upon po lasi kaching hon kar biarap ke doan ili tum anim pirthe dangalong pacha thangdun chi protam te tum kaching ri hilo kacheto hilo nimisi ke do hilo lasi ili tum pena ba bangke e cho ik cho ang lobri lobong ili tum peneng support ili tum ching thangdun ona lasi nili pini nai to ma thengno phrang ke mai ke pha pona bangke la hilo ili tum mesen ili tum anim klap app la pe ili tum anim inthir app la posi guru avete nim reng e nim avete jutang reng e pu athepi karbi nim rokom nang plangsi jutang non pu pathang pu pe ni tum karbi kur sa chimu amai ta seng pon ni tum ahawar pinian ke hawar toxic ke lo utarong khang amri chin thong boy miri angkang lip lum jong tame kkc penan ni tum seng ke pe klar pon chia phan bot i lo asi non anam songpari cho hempu bari the anam ibukang pomukang kuinong kriya than thiliat adak atur pen CM Dr. Tuliram Rohang Aphan apun achak jakong pidunsi pini la puson ini tu aphan indeng ini karbiaron barim ad mucing rumah mai pi ini tu aphan nanti kipono lapen nilitum ning sampik lo asam achieve minister Dr. Himanta Biswa Sharma phastame alhi sarpuaman penake pha pipon thekapot ni tu makiduk ni tu makisum guru kola katum kawe adama sarhem tun chenglok guru hem tun chenglok pinpo hem tun ritual hem tun e kakre hem tun montri hem tun kabe pen chenglo lai hoi akidok ki sumalam chathan long la peran part be sonsuri ni tum kalbi nim rokom pe thia dangalong ko son pensi kapa chathan lun ji nimamen ko son la pen elam ilun ko son si pe thia dangalong ke pon poma halai hoi alam tame alang ditu aron barim ar mu chingru mamai pi atum pen abang so asai kedeng pon thega pot poe suri apen don suri mekal suri pen sitame alang itu apa ini kang sam dok pigi pesi nilini the apen nitum along non do thula parang ke non ang patham thuna lage terang
alang like terang samu kania terang menteri